Iei porausen ewe soufos Jona. Porausen a mak lon ewe puken Jona, lon ewe Testamentin Lom. Me nom ekkewe chon Assyria ra fokkun pochokun o chommong. Nour kewe king ra nemenem seni ewe teninimw mi napanap itan Nineva. Ir sounfiu mi pworacho non maun, o ra arosano chommong aramas me teninimw mi pochokun. O maing king, ewe teninimw a nom fan ach nemenem. Iwe, oupwe angei ekkewe ir mi mano, iwe, oturuno non na pwang mi pwangomong. O maing, iteiter a nap seni 15,000. Nge mout. Maing, aupwe fori usun om apasa. Iwe, met aupwe fori ngeni ekkewe ra chuen manau, ekkewe ra fangata ngenikich? Sipwe uweireno neimw. Sipwe kenireno. Sipwe nounir kanten nepwin. Iei usun ekkewe chon Assyria ra awarato nuokus chapur non netipen ekkewe chon fonufan. Mwirin ekkei mettoch, ewe kingen Assyria a pwan poputa le nengeni ewe fonu Israel. Sipwe poputa ne maun ngeni ekkewe chon Israel. Ifa usun ach maun? Ekis me ekis, sipwe maun ngeni ekkewe sop mi kukkun, mi nom arap ngeni kianin ewe muu. Nei, kopwe suno non ewe pwon. Kopwe op pun resap tongeni kunok. Ifa i baba? A mano. Jona, kopwe suno. Kopwe feino iei nge kesap nennesefan. Iwe, iwe, sap fiu. Iwe a mano. Ua met ekkei chon Israel ra sinei fiu. Nge kich ekkewe chon Ninifa sia pochokun senir. Papa! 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 Kinisou pwe ua pwan nenneno. Iwe, a fen tori nesosor. Jona, Jona. O. A nom mama pwe kopwe feito fitikem non ei ranin Sapat, pun ese wor om famini. Kose mochen kopwe omusomus ngeni inom fan itei. Nge ikenai use mefi ai pochokun. Use mochen feino ekis. Ka semwen? Apw, nge ua mochen iotek o anneani ei Paipen. Ua fen pwan ekieki upwe echikifen ikenai. O, iwe ina. Ka uwei ai kapong ngeni semom me inom. O. Iwe sipwap chou. O. Upwe chok angei nei Paipen o anneani. O Maing ai Samon. Use kon tongeni annut nepwin ewe, pun ren ai kiwettan. Inamo nge a fen nuno chommong ier, nge me rei a usun pwe a fis neniw. Kose mochen kopwe anisiei. Kose mochen kopwe eniwini tipisin ekkewe chon Ninifa. Kopwe apungur ren ar kana fofforungau. O, arosereno. Met? O Maing ai Samon. Mei wor met kopwe ereniei? Met? Upwe uta o feino Ninifa, ewe teninimw mi napanap, o apungu ar fofforungau? Use tongeni. Ika upwe feino Ninifa o afanafan ngenir, eni repwe ekiek sefan. Nge ika repwe ekiek sefan, Kot epwe siwini an ekiek o nikitano an song, pwe resap mefiengau. Ika upwe feino Ninifa, resap kuna kapung. Apw, use mochen afanafan ngenir. Usap feino. Iwe, Jona a uta, nge ese feino Ninifa, pwe a su seni fan mesen ewe Samon mi Napanap. A feino ngeni ewe sop itan Joppa. Ikewe a wor ie eu nenien inen sip. Oupwe aurata ewe angke, iwe pwan aurata kewe amara pwe sipwe ne su. O, mai captain. O, mai captain. O, met? Ian ami oupwe ne feino ia? Aupwe ne feino Tarsis. Ewe teninimw a nom non Spain. Kose mochen upwe fitikemi? Mei wor nei moni. Tota, sipwe ne su. Kinisou chapur. Nei, kopwe aiti ngeni och ewe passenger ian epwe tongeni anomwu ia an na potong ne fori ewe sip. Ewer, papa. Captain Wen, kopwe tapweto. O, kinisou chapur. Ngang ua pekus pun use kon tongeni annut nepwin ewe. Iwe, kopwe annutukei. Katon, a watte fetin ikenan. Ai kana kou. Kopwe annut won ewe fetin. A fokkun kinamwe. Iwe, kinisou chapur. Iwe, upwe feita. Papa a mut ngeniei upwe tota won ewe sip. A mi tongeni netiw o kuna fan sat. Iwe, kene nom. O, kene nom. O, a changeno imw kau. Ika asepwan epwe sopweno me watteno, kopwe toti sefan nefinen sip. Use mochen pwe ewe asepwan epwe uweikono. Kopwe chofatiei ngeni ewe un. Nge ewe Samon mi Napanap a tinato eu asepwan mi pochokun won matau. Met mefiom, captain? Use sani mesemesen fan nang. A kon chonochon. O, a pung sopuna. Ei, mwitir tonong nefin na sip. Iwe, ewe monuman a pochokunono me pochokunono. Iwe ewe sip a arap ngeni an epwe ta ren watten ewe monuman. Oupwe otunono uten ei sip meinisin ne matau. Emon me emon neimi, oupwe kori koten en me fonuan, pwe repwe anisikich. Papa! Pai, ena mwan e fitikich me sapa. Daddy, ikenan a annut. Ei, mwan! Ke pwata? Pwata ka annut chok? Ke pwata o kori koten fonuom pwe epwe anisikich? Eni epwe tongeikich pwe sisap feiengau. Etto, sipwe tota asan. Iei ewe mwan. Maing, ei monuman a sokkono seni ekkewe mwan. A feito seni Kot pokiten ach tipis. Ion neimi a tipis me chappa? Ese wor met ua fori me nukun met ua songoruni e fori me chappa. Wakame, eni pinawa. Sipwe esisin. Atenan, atewe fitikich me chappa. Kopwe pwari ngenikem met popun an a torikich ei feiengau. Met wisom? Ia ka feito me ie? Ifa fonuom? Ereni ia? Ngang emon re Ipru. Ua fen ngeni ewe Samon mi Napanap, ewe Koten nang mi fori matau me fonu. Ua su seni fan mesen ewe Samon. Pwata ka fori ei sokkun? Met epwe fori ngonuk pwe epwe nuano won matau? Kopwe oturueitiw nesem, mwirin epwe aponuano won matau. Pun ua sinei pwe ei monumon mi watte a chok feito womi pokitei. A, Papa, kosap oturueitiw nei matau. Sipwe achocho me fotunei ach ei sip pwe sipwe tori fonu. Oupwe soki sefanienong kewe fotun me nepekin ewe sip. Emon me emon neimi epwe ne feino ngeni nenian o fotun ren unusen ami pochokun. Maing, ei monumon a chok ingauno me pochokunono ren ach ei fotun. Kokkouno, ai meinisin oupwe kouno, o tota meinisin asan won tek. Jona, kopwe fitikem. Am Samon mi Napanap, aia tingor ngonuk, kose mochen kesap feiengaua manauem, are aupwe angei manauen atei. Nge kesap pwan niwini ngenikem tipisin, am aupwe feiengaua emon, are esap tipis. Pun en Samon mi Napanap, ka fori minne ka efich. Sipwe kecha Jona o oturueitiw nei matau. A fokkun nuano. O, a fokkun nuano. Upwe tota won ewe oul. O, ifa usun, ka tongeni kuna atewe? Inani, ua kuna. A kokkotiw. Ifa iwe? O, inani. Met? Emon ik mi watte a wano. Ina ena sera. Nei, kopwe toti seni ewe au. Ami nei kana seno, ikenai ngang ua ani eu pwon pwe upwe angang ngeni ewe Samon mi Napanap, ewe Koten Israel. Usap chuen pwan fen ngeni emon me nukuni. Pwan ion a mochen fitiei non ai pwon? Ngang. Am meinisin. Oupwe emwenato ewe kokko mi nom nefon ewe sip, sipwe ani asor ngeni ewe Samon mi Napanap. Iwe ekkewe seno ra ani asor ngeni ewe Samon mi Napanap o fen ngeni i. Nge Jona a nonnom non nuken ewe ik non ukukun unungat ran me unungat pwin. Ua koruk ai Samon mi Napanap non ai riaffou. Iwe ka ausening ngang. Ua sio ngonuk seni non nenien sotuk, nge ka rongorong mweniei. Ka oturuweiti feinon nukanapen matau. Sat a pweini feiniei. Ena kana ra tekiata o punuweino. Iwe ua ekieki pwe ua pout seni fan mesom. Ifa usun, upwe chiwen tongeni kuna sefani imwom imwen fen? No kana ra punuweino, pwe ua acheta ren. Ua nonnom feinonun matau, nge ira nematau ra fiti mokurei. Ua kukuti tori nepopun chukana. Ua tori eu fonu, asaman ra nokkono, tori feinfeino chok. Iwe nge en Samon mi Napanap, ai Kot, ka efieita seni epin fonufan o amanauaei. Nupwen ua mefi pwe upwene mano, ua chechemenuk ai Samon mi Napanap. Iwe ai iotek a toruk non imwom mi pin. Iwe chokkewe mi fen ngeni ununun anumwan mi namotongau ra nikitukuno. En chok mi tongeni umoumoch ngenir. Nge ngang upwe konun kinisou ngonuk, upwe asor ngonuk, o fori minne ua eani pwon ngonuk. Pun en chok ai Samon mi Napanap, ka tufichin angasaei. Mwirin, ewe Samon mi Napanap a kapas ngeni ewe ik. Iwe, ewe ik a musasinata Jona wini fonu. Iwe ewe Samon mi Napanap a kapas ngeni Jona fan aruan o ureni, Kopwe uta o feino Ninifa, ewe teninimw mi napanap, pwe kopwe aronga ngeni aramasen non ewe poraus ua aiti ngonuk. Ewer, ai Samon, upwe feino. Iwe Jona a feino Ninifa. Ninifa eu teninimw mi fokkun watte, pun ukukun towawen ach fetan seni epek tori epek, 3 ran. Iwe Jona a tonong non ewe teninimw ukukun fetanin eu ran. Iwe a kokko, Mwirin 40 ran Ninifa epwe tano. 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 Met a fis ngonuk? Pwata pwe a usun akkar inisum? Pwata ka wewe ngeni emon monuma? Kot a ereniei pwe upwe feito afanafan ngenikemi, nge use mochen feito. Iwe Kot a tinano emon ik epwe oromaeino, pokiten ua sotun su seni fan mesan. Mwirin 40 ran Ninifa epwe tano. Mwirin 40 ran Ninifa epwe tano. O, mosonoson, mosonoson! Ewer, kich meinisin sia fen kuna ewe mwan o rongorong an afanafan. Sia fokkun nuku anon. Iei minne sipwe echikefen o ufouf seni tuk pwe esisinnen ach ekiek sefan. O ngang upwe feino churi ewe king. Maing king, emon kewe nouwis epwe churuk. Maing king, a wor emon mwan a feito seni Kot. A apasa pwe mwirin 40 ran, Ninifa epwe tano. Atewe a apasa pwe me akkom ese mochen feito, iwe a sotun suno me won efoch sip, nge a fis monumon. Iwe ekkewe sano ra oturatiw Jona ne matau. Emon ik a oromano atewe. Nge mwirin 3 ran, a musasinau Jona won fonu. Iwe Kot a ureni i epwe fori anon o uwato rech an kapas. Iwe a fokkun tarupurup inisin ewe waren masouen non nuken ewe ik. Ese wor meten mokuran, nge unuchan a fokkun anean. Mi chok fokkun fat pwe atewe a kapas ennet. Iwe am chon Ninifa, aua aier sefan. Aua echikefan o ufouf uf seni tuk, usun om nenneto ka kuna. O, maing king, pwata ka pwinitiw fong? Ai kewe tipis ra fokkun chommong. Upwe mommot non fanengen ekkei o ufouf uf seni tuk. Nge en kopwe uwei ai kapas ngeni ekkewe chon Ninifa. Iei an ewe king me noun kewe nouwis annuk. Esap wor emon aramas are man epwe tongeni mongo are unumi eoch. Nge aramas tori man meinisin repwe ufouf uf seni tuk. Aramas meinisin repwe kechiw ngeni Kot fan nouomong. Ewer, emon me emon epwe nikitano an napanap mi ngaw me an foffor ese pung. Eni Kot epwe siwini an ekiek o nikitano an song mi fokkun watte pwe sisap ma feiengau. Iwe nupwen Kot a kuna ar ekiek sefan me ar kun seni fofforur mi ngaw, a siwini an ekiek. Esap chuen ngenir liwinin ar tipis, usun a apasa epwe fori. Iwe nupwen Jona a kuna ei, a oput o song ren. Ai Samon mi Napanap, ifa usun? Sap iei usun minne ua apasa pwe kopwe fori nupwen ua chiwen nonnom non fonuei? Iei popun ai suno Tarsis, pun ua sinei pwe en emon Kot mi umoumoch o nuk pwetete, ka pwan songomang o tongottam. Iwe ua pwan sinei pwe ka tipemecheres ne siwini om ekiekin efeiengaua aramas. Iei minne ai Samon Napanap, ua fokkun tingor ngonuk pwe kopwe angei seniei manauei, pun ua efich ai upwe mano mwen ai upwe manau. Iwe ewe Samon mi Napanap a eisini Jona, Ifa usun, mi pung om song? Iwe Jona a tou seni ewe teninim o feino etiwan. A aueta eu nikachoch o mot fan nurun. A witiwit pwe epwe kuna minne epwe fis ngeni ewe teninim. A fokkun pwichikar. Ewe asepwan mi enito a usun chok ekkei. Mwirin, Kot ewe Samon mi Napanap a amarata efoch ira pwe epwe anuru mokuren Jona o angasa seni an weires. Iwe Jona a fokkun pwapwa ren ewe ira. Ore, kinisou chapur ai Samon, ka tongei non ai weires. Kinisou pwe ua fokkun patapat ren ei ira. Iwe nupwen a tota manen ran, Kot a tinato emon man pwe epwe eni popun ewe ira, pwe a apasano o mano. O, ore, ore met a fis? O, emon man a eni popun ewe ira pwe a apasano. Nge nupwen akkar a tota, Kot a tinato och asepwan mi pwichikar seni etiw, Iwe akkar a pwichiti mokuren Jona pwe a fokkun aiangau. Maing Kot, kese mochen kopwe nieno chok non ei atun. A murinno ai upwe mano mwen ai upwe manau. Iwe Kot a eisini Jona, Ifa usun, a pung om song ren ewe ira? Nge Jona a ponueni, Mei pung ai song, inamo ika upwe mano non ai song. Iwe ewe Samon mi Napanap a ureni, Ka echika ewe ira, nge kosap angang ngeni, kosap pwan amarata. Pun a pwisin marita non eu pwin, nge a pwan pwasano non eu pwin. Nge ifa usun, ngang usap achika Ninifa, ewe teninimw mi napanap, ia a wor ie nap seni 120,000 aramas, resamo sinei sokkofesenin poui fichir me poui mongur, a pwan wor chommong man non. Ua fakkun mefi anon Kot ngeniei. Ekkewe rese sinei sokkofesenin poui fichir me poui mongur. Ekkewe semirit ra chommong seni 120,000. Ekkewe semirit, iwe pwan ekkewe man. Ren annim, pwata ka nom won ei chuk? Ngang ua kuna ewe ika chok. O, a musasini ei ifa neppi. Iwe ua fori met Kot a ureniei pwe upwe fori. Nge en pwata ka nom ikei? Mwirin emon mwan, ese chok feino Tarsis. Papa a mochen niwinto nei, pun an chon Ninifa. Iei Papa, aupwe feito. O, mwa met Jona. Ua keran rongorong porausom me ren punuei. A urenikem pwe ka nom ikei. Eto Jona, kopwe feito non imwem. Ewer, kopwe fokkun fitikem. Kinisou. Jona, kinisou ngeni Kot pwe ka manau. Iwe, pwan am aupwe pwan manau. Mi pung, kinisou pwe Kot a siwini an ekiek o a ani umoumoch. Jona a makkei porausan non puk. Iei ewe puken Jona, a nom non nouch Paipen non ewe Testamentin Nom. A wor kinamwe lon Ninifa lon ukukun 100 ier. Jona a nonnom lon ewe teninimwen Ninifa, o lupwen i a mano, i a peias nukun ewe teninim. Pun chon oputan kewe ra fen winiti ar tongei an kewe.